Morning breakfast do. Roti pen pinpui Maggi. Boho ne he. Ya. Te, mane arve jang lipu jang ong, arni so lipu so ong pu kok ili seta arve ta jang nangpo nangke khiti apor ta nang-ale lo. Pen halahai pipi ne kacho-e kachetong lahai seta ne kreng lap titi ma jadi. Te arve ta pajang nang, apor pen te arve ta jang nangpo. Seta kisuman adim abang ke jingso meme lo, ahem langkang lo. Pen delong aihui chek, delong aihui seta me do-olang, lahai ta lang kepon ahui ta do-olo. Netum arong seta lapulo, hala chek adelong si do ma titi. Lahai ta lang pon plin lo tang hong ke, non abang ke si helat aphan sung-olo. Arve jang seta me chechak nangkok ko. Who is calling? Kali. Hello? Halo, kedo, arve kejang ma? Arve kejang, tum nang kejang, tum nang jang je ma? Dak arve kejang. Arve thepik ma? The-o. Wah. Hello, arve kejang, arve kejang. Pajang nang pulo. Kalang lo. Di. Oh.